Chicos, miren. Una nube tornada allá, miren. Allá, miren. Ay, no. Ahí está, miren. Es como un tornado. Amigo. Esto sí que es impresionante. Voy con la camioneta con mi papá y con mi mamá. Estamos en la autopista. Por eso que la puse. Bueno, aquí estamos, mira. Está la nube de tornado. Parece un tornado.